may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Di off mo matno Lunes, Patricio Lakay. Unmot ngamin, apay ka daya. Anya nga tano agbanding tayo mat kadagiti ubing. Itugot tayo ni Nanang. Sa dino kumamot ngay, Ag-beach tayo manmet. agbits lagayam, masadutak. Ay nawaw, italaang manan ama kapagbanding tayo. Saan mat ama balin aday talatan agtrab-trabaho ti ar-aramidem. Ikamat iti oras dagiti putot mo Masadutak nga rod, apay nga ipilit mo aya. Una yun. Nag-outing tayo, awan mapanugak no ka. Kasano nga rod ang makatrabaho Kasta ti ibagam no siyak ti mangibagang agbanding tayo. Ngam no ti gayem mo ti kaduam. Apo, kasla saan ka mabanbannog? Busy ka kadipay, Brenda, anak ka. Apay kumananang. Adda ko masalod-sudekin ka. Ibagayo latan no anya day tananang. Anya akulay ti maibagay kanya kanakaw. Daytoy ka di apple grain, wano daytoy lake blow. An-anwan nyo matikas ta akawas, Nanang? Isuot ko inton ag-beach tayaw. Saan ka di nga agbanding tayo asa nga pamilya? Kumaang saanan amatuloy day di aplano tayo, Nanang. Ay nawaw, apay asaan? Saan mat nga rod akayat ni Patricio ti sumurot, Nanang? Anya? Alangan mat ada tayo laang kadagiti ubing ti agawting. Sa dino ti ayan day ta Patricio. Siyak man ti makisarita kenkwana. Saan ama balayn, asan ama tuloy ti outing tayo? Agsarita taman, Patricio. Ha? Apay ka din nanang. Iti anya agapaw, adi mo kaya ti sumurot, iti outing ti pamilya tayaw, Sa anak nga rod anay ruwami ti kakasta nanang. Ay saan ama balin ti kasta ka panunutam? Kanyat kayo ti asawan. Nakasagana akaw. Kayat mo man kan saan, matuloy latta ti outing tayaw. Nawatam ka day, Anya. Ipadas mo ti san asumurot kada kami ta. Wan angam. Ayawan ng tiyado pa'y angam. Mapantayo amin ta day of moment inton Lunes. Ipadas mo ti san asumurot ta. Dakas ka talaga kanya. Umisem ka ta picture tayo man matlakay. Masapul ka di bay? Ay nawaw, syempre tapno ada ti remembrance tayo. Kan tapno ada ipost ko iti Facebook. Nagkatulakit ti nga amom. Umisem kakit din. Dahita ti kagurgurak launay kan kabakay. Apay akas tamanan ti itsuraam. Saan ka naragsak akadwam dagiti putot mo? Para ag picture laang, di mo pa'y kayat. Baka turturugak bakay. Nanang! Ne, di mo ayaban ni nanang Ung tanak mananda dyan ka. Nukas ta nga rod, umisem ka. Ipakita mo't ang naragsak ka. Dagiti apaw. Nakaturog dan nanang. Nabannog daan nagayayam. Kadsi ka. Apay anak kami suot ka dita. Kasano mo ngamin? Awampay mayat a picture ni Patricio. Anya, Kita am tila nga nakadagiti picture tayo. nan kita mananakaw. Kitaan nyo saan ang makaisem? Adamay saan nakaisem, ngamadlaw mo't napilitan laeng. Aywan. Apay akastoy ngay. Nuda tayo a pamilya na ti kadwana, saan ang makaisem nanang? Ngam no sa bali a tao ti kadwana, mayat ti isem na. Naglokon da yung asawam, kaya't nang samatin. Tingin at yun nanang, di kay manan mangisawang iti pakasairan na, ta ang mga nuapaanak manan. Nakitak dagiti ladawan yung nga impost mo iti Facebook, Mari Brenda. Ag heart react kan ag comment kamot nga rudan Mari Ursula. Nalpasan amara Uray kas jay tilangan nila kay ko. Uray saan ang makaisem. Nakitak nga ruday jay Mari.
Dagiti putot na ti kadwana, ngam kasla saan anaragsak. Ay, kanayon nga rod akas jay mare. Saan siguro ang nairwam iti outing, wenno saan laang a photogenic. Ay na mare, noan niya tinakitam iti Facebook ko, kas jay matla ang tilangana, kabayatan ti kaadami ijay. Ay nawaw, apay ngay akas tamare. Masapol siguro ani Gilbert agayim na ati kadwa na nga agawting, santo agisem mare. Anya? May baga bigat mo, pare Patricia. Sumrag ka, tagkapita pa'y pare Gilbert. Ay nawaw, saanan pare? Adala na patag na ibagakin ka. Anya dayta? No awan aramidom inton bigat ti malam. Mapan kayo di balay. Itugot mo ni bakit mo. Apay mo't pare. Kasangay ngamin tinubya. At dabasit a pagsasangwan tayo pare. Ay wala, umayak pare. Ngam siyak laang ti umay. Saan ko nga itugot ti pamilya? Itugot mo idaa. Tapno adu tayo ang maurnong pare. Ay na pare, ni Brenda nga pa iti kunam. Sigurado asaan na akayat ti sumurot day jay. Kasaritam ngamin itinasaya at aparay. May mayat mo't laang no siyaklatan ti mapan. Tapno ma-enjoy ko pare. Nung sumurot ni bagat ko, awan na. Sa anak manen akomportable pare. 4x4 man dita Ursula ading ko. Arak man yung tigatanga, Manong Patricio. Ay nawaw, kasta talaga. Pangipanam iti arak ayan. Inuman mi itayanda pare Gilbert. Kasangay ngamin tinubya na itagad. Isumit lagayam amayat timod mo. Mapan ka man gayaman iti ayan tigayim mo. Ah, No tigayim mo ti kadwam, kat kastaunay ti panagisam mo. Nga awanan ti ado asao. Itad mo kidi ti kagatagag nga arak. Mano nga minang ti arak itaya. Same price lang ta, Manong. Awan mo't nagbaniw. Ikanak nga ro iti dua abote ading ko. Ay nawaw, agasang man ti dua. Di ka matanagan, taado kami mo. Sigurado ang maibos mi dayta. Adda impus tinubya ni Gilbert aladawan da idirabi eh. Katkas makitak, nakaragragsak ti asawa. Mayat ti isem na kadagito'y aladawan. Apay kas na ti panagkitam kanyak bakit? Arnay ko, apay ngagsipat ka ngay. Dayta ti ganabam, Anyat basol ko kan kaya. kagurgura kalaunay Patricio. Numabalin lang ti agsukat iti asawa, insukat kan. Saan ka amawatan bakit? Kita man dayto'y picture yu idirabi eh. Kita Alay, atay ko! Di naklapigusan na! Makitam, Alay. nalawa ti isem mo kadagito'y aladawan. No ti barakadam ti kadwam, maya ti isem mo. Ngamno da kami a pamilyam ti kadwam. Kaslagsaksakit ka akanayon, tadi ka makaisem. Saan mo't bakit? Di ka nagkalintagan, taado ti ebidensya. Kaya't mo ta ipakita amin kan ka, ah? Nakapigpig sa mananti sa Brenda, anak ko. Ay, hagburburak nga ro ti darak iti nakitak nanang. Anyat nakita maya. Kitaan nyo dahi ti aladawan nanang. Nan. Nilakay mo mo ti adda iti day taladawan, anak ko. Kadwa na ti gayim na nanang. Kitaan nyo ti isem na. Ayun. Nagmayat ti isem na kadagito'y aladawan. Anya ti makunayo nanang. Ha? No da tayo ti kadwan, marigatan nga umisaw. Kasla adda rikrik na na. Dahi nga rod. Ngamno adda maibagakan ko na kat agkalintagan pay laeng. Anyan ti kasta. Ay, mangan tayo kit din nanang. Ibusan tayo ti sida. Saan tayo nga ibatyan dahi Patricio? Marmarwam. May salata sardinas man ading ka. Ni, sardinas manin tigatanga, Manong Patricio. Ta saan nakmutin nga ilutuan ni bakit ko? Adda manin siguro inaramid mo asaan ang nagustuhan ni Kumare. Nakita na ti picture mi kada pare Gilbert iti kalman. Kahit mayat ti isem mo, Ha? Kasano alam mo? nabayagan day ta aparikutyo, Manong. No ti pamilyam ti kadwam, marigatan ka nga umisem. Ngam no ti gayim mo, mayat mo, nakaragragsak ka kadagiti ladawan nyo. Ibagak to nga rod kin pare Gilbert asan kami nga agpicture no kasta nga agkukuyog kami. Tapno awan parikot. Tapno awan riri. Ay nawaw, saan akas ta ti solusyon, Manong? Ti kasayaatan nga aramidam, kat ikam iti oras kan atensyon dagiti putot mo. Kastamutan ti asawam, tapno saan nga agsakit tinakamdakan ka. Anya? Agbalin ka nga ulidan nga ama, Manong.
Saan matkit di adakas no adda barkadam? Ngem ti pamilyam ko mati numero uno nga ayan ti atensyon mo. Tanagpamilya ka nga ruden. Agkalay sa da Gilbert ken tinubya na inton o may alawas bakit? Mapantayo makipangan. Wen latta ah. Nasaya at no agkasardamatan. Apay mo't bakit? Kanya tinasaya ati Jay. Wen tapno ada ka innagaw mo. Kanyat ko lang bakit? Kainagaw. Adamatan kang ka no naawatan mo no saan ti imbagak. Awan mo't ti Malaysia kada kami ken pari Gilbert ah. No saan mo anaawatan ti kayat ko asawan, lipatam laangan nga ada imbagak. Makaumamat ti agpalawag kang ka. Kanyat aramidom dito'y balay, paray. Adanyag ko nga arak pari Gilbert. Pasensyakan, paray. Ngam saan ang mabaling nga agsyat ta ita? I know. Apay nga pare? Wan tagungot ni misis ko, paray. Anya? Ti kano pamilya, ti ipang pangarunak ita. Tanagkasar kameng. Kit adapay gayam lakad ming tunbigat, paray. Na, apay nga palubos mo ay pare. Apay nga agpa-under ka adagos nga eh. Naipilit ko ti kayat kaw. Aga pa kami imot kinibagat ko, paray. May mayat no ramidak ti kayat na. Tanatal na ti biyagmay. Awan riray. Dakkel tinagbaliwam, sipod ng asawa kan pare. Wan tadyak kayat tiriri, paray. Iso pasensya ka na Nasken nga agkontrolak ita. Tapno maliklikan ti apa. Nagawid mo't adagos nila kay mo, anak ka. Sigurado asaan akayat ni Gilbert nga agsyat da nanang. Ngata. Wen ata istrikto met tinaasawa ni Gilbert. Nakita nga inyawid ni Patricio ti arak nga inumanda ko maitigayem na. Oh, di awanan ka doon nila kay mo nga agsyat. Awanan naimbag pa'y ni Gilbert. Apay mo't anaibagam anaimbag ni Gilbert. Wen ata amuna ti araramiden na nanang. Amuna nga ipangpangruna ti pamilya na. Saan akas iti dadduma dita. Manmanon samutin nga agsyat kayo kini Manong Patricio, Manong Gilbert. Wan tasaanan akas iti sigod. Ha? Agdamot tan asawa. Saan akas iday ang mabalin nga aramidak ti kayat kaw. Nasaya at mo't kasta ti kapanunutam, Manong. Ay nawaw, siyempre mo't Jack kayat nga pa anak ni misis kaw. Kasta ti ulidan nga asawa, Manong. Ay, isurum man day takin ni Manong Patricio. Ha? Isurum kin ni Manong Patricio. Tapno saan da nga agap apakin ni bakit na. Agap apa da aya? Nabayagan Nay, apay kanuman. Anya ti pagap-apaan da? Win tano da kayo nga aggayim ti agkuy-kuyog. Mayat ti isem ni Manong Patricio. Madlaw anaragsak. Ngem no ti pamilya na ti kadwana. Marigatan nga umisem. Anya? Saan nga inistorya ni Manong Patricio ken kaday taaya? Itala ang anaamuak ti maipapaniti na ta. Ala, bayam. Kasaritak to, tigayim ka. Nagasat launay tinaasawa ni Gilbert, Mare. Ha? Win ata ti pamilya na ti priority na. Ay wen, dakkel ti nagbaliwan na idi nangasawa mare. Awanin ka doon nila kay mo nga agsyat, Mare. Mayat kit di awanan oras na kin Patricio agayim na. Para makita makariknamot day di a Patricio. Ay kat paliiwan, Mare. Sapay la kumaa. Amumot day jay. Kaslawan panunot na no dadduma. Katduan ti putot na. Talaga ka di asaan mo akayat dag siya pare Gilbert? Saanan, paray? Ay nawa, sino ngayon di ka one-on-one ko no di mo mutin kaya? Ni bakit mo, paray? Dagiti anak yaw. Ay nawa, saan mo't ngumin inom iti arak ni misis ko pare? Di Diyos salatan ti katanga mapagsasangwan yaw. Anya? Ikamot iti oras kan atensyon ti pamilyam, paray. Nadamag ko. Nadagayam ti diyo pagkingkinaawatan kin ni bakit mo. Italaang anamuak. Ta italaang nga indanon ni ading Ursula kanya. Ay ko pare, di. No siyak ti si ka, paray. Agawid ka. Agbanding kayo mo't asang ka pamilya. Naawang ti aramidan.
Iti kas takit saan nga agriri ni bakit mo? Agrubat tayo nanang, ayaban nyo dagiti ubeng. Wow, nanakaw, umayon. Sa dino ti papanan nyo bakit? Agpiknik kami iji karayan, apay ka day. Ne, apay mo tadi yung pakpakaam mo nga dagayang plano yung akasta. Gapo, taamok adi mo lang kayat ti sumurot. Sino tinang ibaga asaan ko akayat ti sumurot? Wen tanapat patag ti barkadam ngamda kami a pamilyam. Di kan tupay makaisem no kasta ada tayo ti agkakadwa. Kita am dagiti ladawan tayo nga impose ko iti Facebook. Iti lang dayjay, bakit? Saanin ita? Agrubat tayo na. Nanang, sumurot akmay. No kayat mo ti sumurot ka laang. Ngam no mapilpilitan ka, agbati kalatan. Bakit? Nanang, nakamiris ako. Sumurutak kada kayo. Tada kayo ti pamilya. Ay, nawaw! Di mo isukat ti asawa ken anak mo iti ragragsak iti ruwar. Isudakit di kumati ipang pangrunam. Laglagi pam ati ragsak iti ruwar, agraman ti barkada ket aglabas ken mapukaw da. Ngem ti pamilya ket agtalinaed iti agnanayon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.